Gɔaa ɛ täämɛnɛ banɛ ŋuɔ̱t ɛ cä kɔn gal piny. Yɛn nɛy ti pay ben cia lat jek ɛ ca tuɔɔk. Ca cäŋ Kuɔth lat. Cuën kuän cuën man. Ɛmɛni lɛt kɛ diaal tin cɛ lat. Kɛn täämɛni banɛ rapadiɛn bi kɔn moc gua̱a̱th kɛ kui̱ ciek kɛn kuɛnkɛ, ciek kɛn kuɛnkɛ kuay ciötdɛ kä kui̱c kɔn ciötdɛ. Kui̱c kɔn lɛtkɛ, kui̱c kɔn mɛn ca gɔ̱r. Kui̱c kɔn ɣöö kɛn ɛ gɔ̱r. Ɛn täämɛni i̱ bi rapadiɛn ben kɛ cie man nyam. Kɛ bɛ historic background. Nyam mɛn kuɛnkɛ mɛn kuay ciötdɛ i̱ bɛ bi lat kɔn kɛ banɛ ciötdɛ banɛ jɛ bɛ ŋa̱c. I̱ canɛ yɛ ti can tet kɔn pat. Ŋuc kɔn tet kɔn pat ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ moral moral. Liɛp kɛn jɛ, liɛp kɛn jɛ ram ɛ bi.